Национ телеуынад, уӕ бон хорз! Цымыдисаг фарст мӕм ис, фӕлӕ кӕй бафӕрсон, уый нӕ зонын. Сымахыл мӕ зӕрдӕ дарын. Уӕ хорзӕхӕй зӕгъут-ма, Уастырджийы бӕхы арӕх ӕртӕкъахимӕ цӕмӕн сныв кӕнынц? Кӕй бон у, уый хорзӕхтӕ уӕд. Дӕ фарст ӕцӕгӕйдӕр тынг ахсджиаг у. Иунысанон дзуаппӕн нӕ бон нӕу раттын. Бафӕлварӕм ма йӕм бӕстондӕр ӕркӕсын. Ирон адӕммӕ Уастырджи у ӕппӕтӕй кадджындӕр ӕмӕ уарзондӕр дзуар. У нӕлгоймӕгты, бӕлццӕтты ӕмӕ хӕстонтыл аудӕг бардуаг. Нарты кадджытӕ хонынц уӕларвцӕрӕг, бӕркадкъух ӕмӕ зондджын Сатанайы фыд. Ирон адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ Уастырджи у Хуыцау ӕмӕ адӕмы хсӕн минӕвар. Ӕппӕты фылдӕр кувӕндӕттӕ йӕ номыл ис, ӕмбӕлынц ӕгас Ирыстоны дӕр. Нӕ вӕййы, Уастырджийы ном кӕм не ссарой, иу ахӕм ирон фынг ӕмӕ бадт дӕр. Ӕнӕмӕнг йыл хъуамӕ сӕхи бафӕдзӕхсой, ахъаз ӕмӕ дзы ӕххуыс ракурой. Фольклорон тексты ӕмбӕлы бӕхыл бадгӕйӕ. Кадӕггӕнджытӕ йын йӕ урс бӕх хонынц ӕртӕкъахыг. Ӕртӕ кӕй сты, уыимӕ ӕппӕт иртасджытӕ разы не сты. Ӕцӕгӕйдӕр уый диссаг у. Уастырджи ӕртӕкъахыг бӕхыл цӕмӕн хъуамӕ цӕуа, кӕд мӕ йӕ бон уыдис ӕнӕхъӕн рӕгъӕуттӕ йӕм уыд, мӕ уыдон уыдысты, куыд вӕййы, афтӕ цыппаркъахыгтӕ. Нарты кадджыты ахӕм скъуыддзаг ис, ӕмӕ адӕмӕн ӕмбарын кӕны, зӕгъгӕ, йӕ цыппӕрӕм къах ын бирӕгътӕ бахордтой, фӕлӕ уый ӕртӕ къахӕй дӕр афтӕ тагъд фӕцӕуы ӕмӕ йӕ дугъы ничи ӕййафы. 1976 азы журнал «Мах дуджы» рацыд Чеджемты Георгийы фыст уац «Нарты нӕртон Уырызмӕг». Фыссӕг дзы Уастырджийы ӕртӕкъахыг бӕхмӕ дӕр йӕ цӕст ӕрдардта. Ӕртӕкъахыг бӕх ӕрмӕст ирон мифологийы ӕмбӕлы ӕмӕ зӕгъы, Уастырджийы фӕлгонцы бындуры ис Нарт Уырызмӕджы фӕлгонц. Афтӕмӕй йӕ бӕх дӕр Уырызмӕджы бӕх Ӕрфӕны ӕууӕлтӕ хъуамӕ райса. Кӕд Ӕрфӕн цӕугӕ-цӕуон йӕ ӕндон цӕфхӕдтӕй зынг калдта, уӕд Уастырджийы бӕх дӕр хъуамӕ ахӕм уа. Ӕмӕ йӕ хоны арткъахӕг бӕх, стӕй зӕгъы, арткъахӕг сси ӕртӕкъахыг. Ацы хъуыдымӕ фарстытӕ ӕрмӕст махмӕ нӕ гуыры. Кӕд афтӕ у, уӕд Ӕрфӕны ӕртӕкъахыг кӕнӕ арткъахыг кӕм хонынц, ахӕм текст цӕуыннӕ ис? Стӕй йӕ уӕд Нарты кадджытӕ арткъахыг цӕуыннӕ хонынц? Чеджемты Георгийы цӕстӕнгасимӕ разы уыдысты ӕндӕр этнограф ӕмӕ ӕвзагиртасджытӕ дӕр. Фӕнды нӕ бафиппайын, ӕртӕкъахыг бӕх ӕрмӕст ирон мифологийы кӕй не мбӕлы, уый. Ис ӕндӕр культурӕты дӕр. Зӕгъӕм, Якутийы адӕмон сфӕлдыстады ӕртӕкъахыг бӕх-иу ӕндӕр бӕстӕтӕм бахӕццӕ кодта дӕсны дзӕбӕхгӕнӕджы. Ахӕм бӕх ӕмбӕлынц скандинаваг мифты ӕмӕ фольклоры дӕр, ис туркменаг аргъӕутты ӕмӕ ноджы бирӕтӕм. Махӕй ӕртӕкъахыг бӕх хонӕм. Бердзенагау та йӕ хуыдтой гиппокамп. Уый цӕуы рагон индоевропейаг мифологийӕ. Йӕ разӕй дыууӕ къахы, йӕ буарыл дыууӕ базыры, фӕстейы та мӕнӕ кӕсагӕн куыд вӕййы, ахӕм къӕдзил. Мифологийы канд ӕртӕкъахыг бӕхтӕ не мбӕлынц. Ис ма ӕртӕкъахыг хӕфсытӕ дӕр. Телекомпани «Вид» йӕ нысанӕн равзӕрста рагон китайаг философ Госяны дурын сӕр. Уыцы даосаг мидбылхудӕг хъуыдыгӕнӕджы сӕрыл та бады ӕртӕкъахыг галхӕфс Пинь-инь. Махмӕ ис, зӕгъӕм, ӕндӕр цыдӕр дзаумӕттӕ, кӕцытӕ ӕвдыст цӕуынц цыппаркъахыг ӕмӕ ӕртӕкъахыг. Зӕгъӕм, дурынтӕ, фыдӕлтӕй баззайгӕ. Фыццаг хатт ахӕм дурынтӕ ирон адӕмы фыдӕлтӕм фӕзындысты дыууын цыппӕрӕм ӕнусы нӕ радымадагъоммӕ. Ӕмӕ сӕ иутӕ сты цыппар къахыл, иннӕтӕ та ӕртӕ къахыл. Мах сӕ хонӕм триподтӕ археологийы. Уый ӕвдисӕн у цыдӕр цӕрӕгой, ӕвӕццӕгӕн, хъуджы фӕздон, цыппар зилийы. Ам та ис ӕртӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы фарст баст у уӕдӕ нӕ фынгимӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ ныр нӕ хӕдзӕртты стъолтӕ ис мӕ уыдон сты цыппаркъахыгтӕ. Фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕм уыдис ахӕм диссаджы дзаума, мингай ӕзты ӕртӕкъахыг фынг. Хетадонӕн се ппӕт астӕу цыдӕр бастдзинад ис ӕнӕмӕнгӕй. Индийы ма ис ахӕм хуыцау, махмӕ Хӕмыц йӕ бынаты. Фӕлӕ йӕ кадджыты мах бирӕ хатт ферох кӕнӕм Хуыцау у, уый. Хуыйны Вишну. Ӕмӕ дунейы сӕрты агӕпп кодта ӕртӕ къахдзӕфӕн. Фыццаг нӕхи кой куы кӕнӕм, ирон адӕмы кой, нӕ, махӕн нӕ культурӕ иууылдӕр дихгонд у ӕртӕ хайыл. Алы фарста, цыфӕнды фарста ма райсай, ӕнӕмӕнгӕй дзы нымӕц ӕртӕ разыны. Ирон адӕмӕн нымӕц ӕртӕ хуымӕтӕг нысаниуӕг нӕ хӕссы, уӕларвон хъуыдыимӕ баст у. Ирон адӕмы уырнынадмӕ гӕсгӕ ӕртӕ хайы арӕзт у дуне дӕр ӕмӕ сӕ Уастырджийы бӕх та кӕрӕдзийыл бӕтты. Уый у йӕ нысан, уый бӕтты арв, зӕхх ӕмӕ дӕлдзӕх. Йӕ бон у уӕларвмӕ стӕхын ӕмӕ фурды арфмӕ нылленк кӕнын. Цӕмӕй Уастырджи фистӕгӕй дыууӕрдӕм ма рацыбӕц кӕна, уый тыххӕй йын ӕнӕмӕнг хъӕуы бӕх. Ӕмӕ йын аккаг бӕх ссардтой. Ӕмӕ уыцы аккаг бӕхы фӕрцы йӕ бон у алцыдӕр зонын ӕмӕ алы ран дӕр йӕ бон у фестын. Ӕмӕ уый тыххӕй ирон адӕм уырныдта, зын сахат куы йӕм скувой, уӕд сӕ фарс кӕй февзӕрдзӕн, уый. Зӕгъӕн, мӕргътӕй бабӕй ӕртӕ дуйней бӕттуй цӕргӕс. Цӕргӕсбӕл ке зӕгъун ӕй гъӕуй, не сбаддзӕй, фал бӕхбӕл фӕббадуй, уой туххӕн ӕма цӕмӕй адӕймаг хуӕздӕр лӕдӕрдтайдӕ, ӕнкъардтайдӕ ин ӕ гъуддаг, ӕ фӕлгонц, ӕ миутӕ, зӕгъгӕ, уой туххӕй адӕймагӕй гъӕуама баруагӕс адтайдӕ мӕнӕ е ӕцӕг ке, ӕцӕг ба кутемӕй е бӕхбӕл бадгӕй, ӕрмӕстдӕр бӕхбӕл фӕббадуй, фестӕгӕй некӕд адтӕй. Зӕгъгӕ, нур ескӕбӕл бӕлццонбӕл дӕр ку рамбӕлуй, уӕддӕр бӕхбӕл бадгӕй рамбӕлуй. Уой туххӕн ӕма ӕ бӕх ӕма Уасгерги ӕхуӕдӕг рахецӕн кӕнӕн син нӕййес. Ку син сӕ рахецӕн кӕнай, уӕд ӕндӕр изӕд уодзӕй. Ноджы йӕ диссагдӕр уый у, къуылых уӕвгӕйӕ, иннӕ бӕхтӕй раздӕр кӕй фӕуы, уый. Хуыцӕутты ирон адӕм ӕвдыстой кӕцыдӕрты канд сӕ бӕхтӕ нӕ, фӕлӕ сӕхи исты уонгцухӕй. Ариаг фыдӕлтӕ чи сты, уыдон ӕвдыстой, зӕгъӕм, ахӕм хуыцау уыд махмӕ Тутырхойны ӕртӕккӕ. Индоариӕгтӕм, зӕгъӕм, уый уыдис иукъухыг. Ӕмӕ-иу хъазыди хъултӕй. Махмӕ хъултӕ хъазтой Тутыры бӕрни. Зӕгъӕм, ноджы Фӕлвӕра. Фӕлвӕра ӕвдисын хъӕуы иуцӕстонӕй. Уымӕн ӕмӕ фӕсахъат и цыдӕр хабӕртты. Кӕмдӕр кадджытӕм гӕсгӕ Тутыримӕ рахъӕлӕба ис. Ӕмӕ йӕ Тутыр фӕцӕф кодта ӕмӕ йӕ цӕст фӕкуырмӕ йӕ барӕй фӕцӕф кодта, цӕмӕй стӕй уӕд бирӕгътӕ чи сты, уыдонӕн йӕ фосмӕ цӕуой, куырм кӕцы цӕстӕй у, хъӕусӕрдыгӕй. Йе куырдадзы куыст чи кодта, уый канд ирон адӕммӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ адӕмтӕм дӕр ӕнӕмӕнгӕй дӕр вӕййы къуылых йӕ иу къахӕй. Ахӕм хабӕрттӕ тынг бирӕ ис. Хиан ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ фыдӕлтӕм кастис, ӕнӕмӕнг чи хъуамӕ уыдаид, ахӕм. Ӕмӕ Уастырджийӕн йӕ бӕх уымӕ гӕсгӕ ӕртӕкъахыг схонынц. Таурӕхъти уотӕ загъд фӕццӕуй. Гъӕуи нихӕси бадтӕнцӕ адӕн, ма ӕрбафецаудта Уасгерги бӕхбӕл, зӕгъгӕ. Ма кутемӕй базониуонцӕ Уасгергий уой туххӕй ӕ галеу къах къулух фӕццӕуидӕ. Уой туххӕн ӕма адӕн дӕр лӕдӕрдтӕнцӕ, уомӕ ӕртикъах бӕхбӕл нӕ рацӕудзӕй. Ха тӕхгӕ кӕндзӕй, фал цӕугӕ ба не рбакӕндзӕй, фӕмӕй цуппар къахей уой туххӕй искӕниуонцӕ, фал галеу къах кай, е ба къулух фӕууидӕ алкӕддӕр. Ма къулухӕй зӕгъгӕ ӕрбацудӕй, зӕгъ, ма е Уасгерги бӕхӕй зӕгъгӕ уой базониуонцӕ. Ацы фарст ахуыргӕнгӕйӕ ӕркастыстӕм Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты хистӕр наукон кусӕг Дарчиты Андзоры уацмӕ дӕр. Уым ахуыргонд тынг биноныгӕй ӕркаст ацы хынцинаг фарстамӕ. Фарст иртасгӕйӕ абарста иннӕ ахуыргӕндты цӕстӕнгас, ӕрхаста йӕхи цӕвиттонтӕ ӕмӕ ӕвдисӕнтӕ. Ахуыргонд сбӕрӕг кодта, йе мкусджытӕй иу Уастырджийы бӕхы арткъахӕгӕй кӕй банымадта, уый. Ирон ӕвзаджы ӕртӕкъахыг, ома трехногийы нысаны ис ӕрмӕстдӕр формӕ ӕртӕкъахыг. Ӕртыкъахыг та нысан кӕны огненоги. Фӕлӕ Дарчийы-фырт куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕппӕт дзырдуӕттӕ дӕр дыууӕ хуызӕн дӕттынц иу нысан – ӕртӕкъахыг, трехноги. Ӕвзагиртасӕг Сӕлбиты Тамир дӕр Уастырджийы бӕхы арткъахыг куы фӕхонынц, уӕд уый дӕр бынтон рӕдыдыл нӕ нымайы. Арткъахы, арткъахы. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр бынтон рӕдыд нӕу. Уымӕн ӕмӕ уыцы бӕх у хуры артимӕ баст, хуры артимӕ баст. Ӕмӕ афтӕ куы фӕзӕгъӕм, зӕгъгӕ, арткъахӕг, уӕд уый дӕр уый амоны, ӕмӕ арт ӕмӕ хур хӕстӕгӕм кӕй сты, уый. Дарддӕр куы ахӕцӕм, уӕд ӕй зӕгъын, уыцы бӕхӕн дӕр хицӕн ном ис, бынтон хуымӕтӕг бӕх кӕй нӕу, уый тыххӕй, ӕмӕ йӕ ном у ӕфсургъ. Уыцы дзырд у тынг рагон, ӕмӕ дзы ис дыууӕ хайы. Ӕфсургъ, ӕфсоргъ. Йӕ фыццаг хайӕ нырыккон ирон ӕвзаджы рауад ефс, кобыла. Дыккаг хай урха, хъаруджын, тыхджын. Кӕрӕдзиуыл сӕ куы бабӕттӕм, уӕд дзы рауайдзӕн хъаруджын, тыхджын бӕх. Ахӕм бӕхтӕ арӕх ӕмбӕлынц Нарты кадджыты, зӕгъӕм, Сосланы бӕх. Дыгуронау ӕй фӕхонынц Мегъӕнцо, уадӕнцо. Ома мигъимӕ ӕмдзу, уадимӕ ӕмдзу. Уӕлӕрвты тӕхы, уадӕй не ййафы мигъты астӕу. Йӕ барӕг дӕр бӕрӕг у. Уастырджи, Уасгерги йӕ миниуджытӕм гӕсгӕ тынг хӕстӕг у хурмӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ хонынц сызгъӕрин базырджын, сызгъӕрин боцъо. Хуримӕ афтӕ хӕстӕг баст кӕй у ӕмӕ артимӕ баст кӕй у, уымӕ гӕсгӕ ӕртхурон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, Уастырджийӕн йӕ иннӕ ном у. Уӕлӕ Рекомы кӕддӕр 1936 азы уырыссаг ахуыргонд Пчелина, зӕгъгӕ, бакуыста ӕмӕ уый уым ссардта диссаджы цыртдзӕвӕнтӕ. Ӕмӕ йӕ уыцы дзаумӕттӕй цалдӕр сты бӕхтӕ астӕуыйонг ӕмӕ астӕй фалӕмӕ та кӕсаджы къӕдзилы хуызӕн арӕзт. Мӕ уый афтӕ зӕгъы, ӕвӕццӕгӕн, дам, Уастырджийы бӕх чи у, уый дӕр ахӕм уыдис, ӕмӕ, дам, йӕ райдианы афтӕ ӕмбӕрстой. Бӕх кӕсаг. Ирон авдӕны зарджыты ахӕм скъуыддзаг ӕмбӕлы, арвы дуар, дам, байгом ис, ӕмӕ уыцы дуарӕй бӕх ракаст. Ӕмӕ уыцы бӕхӕн йӕ къӕдзил чи быдта, ӕмӕ уыцы бӕхӕн, дам, йӕ къӕдзил Сырдон быдта. Ӕмӕ махӕн уый бынтон диссаг хъуыддаг у, фӕлӕ раздӕр балцы цӕугӕйӕ бӕхӕн-иу ӕнӕмӕнг йӕ къӕдзил быдтой ӕмӕ йӕ ныр ахъуыды кӕ, бӕхӕн йӕ къӕдзил быд куы уа, уӕд уый дӕр калмы хуызӕн у. Ӕмӕ чи зоны, ӕмӕ цыппар къахы куы уа бӕхыл, уӕддӕр балцы цӕугӕйӕ, цыма йын хицӕн ног къӕдзил фӕзыны, уыйау зынди. Сӕлбиты Тамир куыд зӕгъы, афтӕмӕй бӕхфӕлдисыны ӕгъдау дӕр Уастырджийы алӕмӕтон бӕхимӕ баст у. Уыцы бӕх зианджыны хаста мӕрдты бӕстӕм. Ӕмӕ ам фарны кӕйттӕ цӕуӕд, фӕлӕ зианы хъуыддаджы куы фӕкувынц, зӕгъгӕ, мӕрдты бӕсты хорзӕх дӕ уӕд, мӕрдты бӕсты дзӕнӕты бад, уӕд афтӕ зӕгъӕн дӕр ис, ӕмӕ йӕ ныр мӕрдты бӕсты дзӕнӕт, уый у уды бӕстӕ. Мардӕн та йӕ уд уыцы бӕх фӕхӕссы мӕрдты бӕстӕм, уды бӕстӕм. Афӕлгӕсыдыстӕм нӕ нывгӕнджыты ӕмӕ нӕ аивадон кусджыты уацмыстыл дӕр. Бафиппайдтам, арӕх Уастырджийы бӕх цыппар къахимӕ кӕй сныв кӕнынц, уый. Цӕмӕ афтӕ у, зӕгъгӕ, куы бафарстам, уӕд нын загътой, нырмӕ фарст бӕлвырдгонд кӕй нӕу, уый тыххӕй. Нывкӕнынад та рӕсугъддзинад уарзы, ӕмӕ бӕх цыппар къахимӕ аивдӕр у. До того он быстро скажет, что сверкает, искры летят, ӕмӕ арт йӕ къӕхты бын ӕртӕуы. Мӕ афтӕ скодта, ничи райдайдзӕн, дымӕ цал къахӕн ис. Скульптура не в деталях, а в общем надо рассматривать. В общем, скульптура. Махӕн нӕ зондахаст ӕндӕр у. Ӕмӕ мӕнӕ цы дуг ӕрбалӕууыди, уыцы дуджы, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг афтӕ фӕхъуыды кӕны, иуӕй ӕфсӕрмы кӕны, иннӕмӕй та йӕ раст зӕгъгӕйӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕны, уый цавӕр бӕх у, къуылых, ӕртӕкъахыг. Ӕмӕ уӕд, зӕгъы, сраст ӕй кӕнон. Уый зонынады хонынц гиппер, гиперкоррекция. Ӕгӕр дзӕбӕх ӕй скӕны, ӕгӕр дзӕбӕх. Фӕлӕ чи зоны, мӕ Уастырджи йӕхӕдӕг дӕр уый аккаг у, ӕмӕ иу хатт йӕ бӕхтӕ раива, ӕмӕ мӕнӕ мах цы бӕхтыл ахуыр стӕм, уый дӕр афӕлвара, цыма куыд у. Уӕдӕ хатдзӕг скӕнӕм. Уастырджийы бӕх баст у ирон адӕмы уырнынадимӕ. Ӕмӕ кӕд махӕн нӕ дуне ӕртӕ дихы кӕны, уӕд Уастырджийы бӕхӕн йӕ бон у дӕлдзӕхы ӕмӕ уӕлдзӕхы, стӕй уӕларвы дӕр иу уысммӕ балӕууын. Цӕстыфӕныкъуылдмӕ аленк кӕны фурды дӕр. Гӕнӕн ис, ӕмӕ хатгай Уастырджийы бӕхы кӕсаджы къӕдзилимӕ дӕр уый тыххӕй ӕвдыстой. Ахӕм мифологон бӕхтӕ ӕмӕ сырдтӕ канд ирон культурӕйы не сты. Ӕмбӕлынц бирӕ адӕмты фольклор ӕмӕ мифологийы. Уӕдӕ нывгӕнӕгӕн ӕмӕ скульпторӕн та сӕ бон у Уастырджийы бӕхы ӕрткъахыгӕй дӕр ӕмӕ ӕртӕкъахыгӕй дӕр сныв кӕнын. Кӕд сӕм афтӕ аив ӕмӕ хӕрзвынддӕр кӕсы, уӕд. Уе ппӕт дӕр Уастырджийы фӕдзӕхст ут. Куыд фӕзӕгъынц, йӕ сызгъӕрин базыр бын уӕ дарӕд. Стыр бузныг ацы фарст ӕрбарвитӕгӕн. Табуафси, ног фарстытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ныр та уал нӕ ног фембӕлдмӕ.